Tui than mi la taponte, tui than mi la tapoi tin akiti me ti kasei lou. Hiche evangelist nu hat nu hin, houbung tina asei a, hung jong hung kha lou, hou jong eihou kha lou, phone kabol jong la dop lou. Bijang veng nu ma jong camp abol in, in tina jong achin, hiche thu hi asei sei jeng in, Pakai mina tuna hi, ka phone adop lou jeh a kan donbut e, ahe jousen seipeh diu. Ahet chet nom le, hiche YouTube channel jong chu kathot ding, ken kahoupi nom in ahi. Nasatah in mun tina hin hiche thu hi asei in, a viral sah in, adang Pathen natoh sei ding jeh a na mai pera asei lou ham. Ipi dia lai point chu ala doh ham. Pathen lhacha khat hi a, Bible phong khat hi a, taona mang khat hi a, evangelist khat hi le, adih chu sei ding. Pathen in Israel te ana lhen a tahsa, anam lhen banga. Lhagao a nam lhen um kha louva, Kuki chate ka nam lhen ahi ti le chun, khatcha kidalha lou ding ngai tao jing u chu la. Akhuti le Pakai mitvetna chu, hiche Kuki chate hi atampi na mu hinte kati. Hia chu ipi asei ham, kei hin vet le, van mite mitvet in van gam a atampi nei ve. Ahi chu chu hepa ni ti sem ti le, Kuki chate quota tampi nei ti chu, agom soma chu sei hi chu. Lhagao thuphong in quota ti lou pi chu. Van mite le kei ven in hiche ka mite hi atampi nei ve ti chu. Hepa chun eipao a quota tampi nei chang tave ti le seimo lou pi a. Heu Elvis in la semna, van gam identity card nanei hinam ti, identity card um mong mong am. Itaona chu living God, hingjing Pathen in eidonbut ti chu mi. Eidonbut thei lou la hing hilou chu la. Tuchan a Pathen eidonbut jeh a Pathen kathangvah chu. Thilha te tamtah na that tauvin tai. Thilha lenggam a kati tiu chu, ka lenggam u ni chim dei tai tua hi. Lenglin chi ni kahung hon ding, nilhah pung 7 le, hilai muna na masang uva, na gal jo vetsahna, kahung kidel hon ding, tahsa jong kakitham hon ding ahivanga, samjang khat jong pul lou ding ahi, hepi, hepu ti. Ne thei uva, anu apa te jong tou chu, ta jong um u chu. Anu apa te amasang ta, amahon jong kidang asau, keihon jong kidang kasau. Hichea chu kanop dam, kanop lou dam chu keiho kin ta chu. I kulbit u chu nasa behseh in kiphat lam um. Chu, hoilang lang chu bu hom cheh chu va. Midang a toh hung kilou tai na. Tabang kulbit hoi tah in piu, an sem koi ham jong kahepon. An sem penpen chu Pathen in phatthei naboh hen lang. Table khat jong an donlut uvin insunga koi a ham kati le nang dei ahi ati uvin, koi sem ham jong kahe naipon. Pathen a kon e chu ho jouse jong, chu hin sem ho jouse jal Pathen in thangvah uvin. Doctor pa thusei chu, ipi dia ngah hitam tia kei kaphun u le pung 3 lang ana lhing got tan. Akiheman pon achom in na. Nilhum kei nei tin kitou nilhum kei le pi siam. Ngainom um behseh in. Miching hon thu asei le ngai dehset na chu. Tua seidoh jat chu in kisei le ni thum beh akisei ding. Ama comment agop chat chat na. Jangkhai that that na asei le. Angai jong anom in, athu jong akicheh in. Ong hen lang nisin hung sei le ti chu ideisah ahi. Nute dede hi mittol louvin ave jiuvin. Angainom dehset jiuvin. An ne louva pan alah ji ahin. An ngol taona mana. An ngol puma nama dinga mitlhi lunga tao jing mipa ahi. Amen. Mipa lhingsetna ivet diu ahi, gollhang tabang a imu talou diu. Asam ahung sao dehset le api cheh cheh na. Ajo jo na dang le hepa hin mo ti hung ngai intin. Kaluchang athah e tin, kanui ajan. Asam hung sao le kilom ding hi chu. Chua kachapa Lulun jong. Asam ahung keh chap chap tan ahile keiho kaiti nui nui jeng u hitan. Kei Thangboi operator pang khon akihoi a, khamul jong ahoi kit ahin. Ma akol toh nakilona kikah vet thei chan ahi te he katin. Nam ngailutna Pathen loupina phon diu hi ngal alamin. Chule doctor pa hi an ngol puma koima sol jong hilou. Seisetna demna jouse hi apoh jia. Kei kidemna, hepa kidemna, lasa ho kidemna, ahiloule nam maha hi lentah hi apoh a, mitlhi puma pan alah. Eiho jeng jong ilhasetna ilung ana mo a, ilungthim anop louva le, ama kikol kit, i kati dam, ipi kaneh dam kiti kit nalai se. Solchah Paul tabanga nikho khat le alallukhuh alit ding dan hi kagel le kakipapi. Solchah Paul hi tuni chan in athusim isei tauvin, ipi jeh ham ahatoh jeh a ahasei. Hiche chu leiset a ban hibanga chu asei a ichan a tuni chan a thu kile vangam a chu asan ding lallukhuh chu hetsa ahi. Hiche tabang chun Pathen ajangin thuchih khat. Pathen lhacha ni hi gamdang a che lhon in ahile, ani hon a Pathen natong che che lhon chu. Ahung lhon le, mun khat a hin waiting shed khat in akinga lhon in ahile, hiche lai mun a chun envelope khat aume ti chu. Akijih chu ipi ham tile, nasim le nakisih ding ahi atin. Nahon le nakisih ding atin. Alangkhat chu avet kit le nahon lou le nakisih ding ahi akiti. Amani lungkham lhon ta chu hon da, hon lou da. Langkhat a nahon le nakisih ding, langkhat a nahon lou le nakisih ding kiti chu lungthim um ta chu. Khat pa hin ipi hijongle hon a ipi ham ti chu vet angai in. Kisihna ding che che jongle kavet angai atile. Khat pa hin kei vang tham jong tham lou, ve jong ve lou, khoi jong khoi lou ding kahi, mi kicheh kahi ati chu. Ahile an choi lhon khu. Mun khat a hi kikham lhon ta chu, loipa ga hong ta te, ipi mong mong te khat pan, tham jong tham pong katin, ve jong ve pong nge, nangin hong in e. Aga hon doh le, asunga chun diamond ni ana um e ti chu. Khat chu alen ahin, khat chu aneo ahi. Ahi chu van vo, nangpa chu ipi hi diamond mantam tah ahi me chu, ijoh pa ngai tai atile. Aloipa chun ahile ijoh ding le nangpa neo pi a chu neipe tang o ati. Nang tham jong tham lou, ve jong ve lou da kiti ne, alen jong nape pong kati, aneo jong nape pong ne. A-it ta chu. Akisih dan chu aloipa chu, o, tham beh ana tham kha lang phata ding. Ahile hong in beh ana ti lang phata ding ati chu. Akisihna chu asang e ati chu. Alen jong chang lou, neo jong chang lou. Ahile, khat pa hin ipi sei kit am bu, akoma in dalhah jong chung kichoi le phata ding ati e ati chu. Ahong pa hin na. Ni achan ta vanga chu envelope chu ni lang um dan chu khat jong chu an dalhah lhon. Aga nung lah ding chu alunga ama kisih dan ati chu aneo, alhom behseh. Ahile, ani hon a kisih lhon chu an choi pan jong kila be le ta kisih. Kum tham a tham lou pa jong neo khat beh kichang le ta kisih. Akisih che che lhon vanga an choi pa kisihna chu ol jep ma chu la. Hiche tabang chet chu Christian hinkho chu chu ahi. Tuna, Doctor pu jong kave jing atam jon kamitlhi ason e, kahet chu athoh gim khu. Akibolna kihouna hi kahet chu. Adinmun hi ahah dan chu. Ahivanga, hibanga agim tah vanga nikho khat jong kisih thotho. Hiche sanga na kihasei jep na, phat jong na kihapi jep na, lekha jong na kitam jih jep le anti thotho ding. Umdan a dan lou a dem ho chun, o, aneo khat beh chun na kijao ta le pha ding anti thotho ding. Hiche hinkho chu athusei laitah chu kamu e. Tulai katou laitah chun taona kamangin, athusei chu kangai le hiche topic chu Pathen in eihoupi. Kahin seidoh paipai hi. Pathen ama dingin athan pansah intin. Eiho jouse dingin jong pansah intin. Ama tabang hileu hen tuna lai hi idin uva, hitia hi jum le ja ithoh uva, neocha khat na imlou hel diu ahi. Ajinu jong doctor ahin, ama jong doctor ahin. Nomtah dudu neva dudu nava va hun jong chu fashion a kakai le hintin. Dilsu a tao jong ngailou hi mo dinmun chu. Hijongle leiset chunga vangpha chungnung pen ahita. Pathen anei. Chukit le hepa jong itobang demna um hen lang tobang taitom nam jongle mi vangpha. Kuki chaten ineo uva panin Pathen koma ina tao. Nam lamkai pha neipen Pathen tin ina tao. Hoiya nam ham kiti chu Pathen ama ana koi chu la. A official hina, a bank a natona, anatona chu bang milen milal chun tuna nomtah service akibol a noptah neh ding pi. Nam natoh hibang minset athoh, hibang seiset changa Pathen natoh. Nikho khat le aman jong anset ding katahsan. Hichu igel phat le genthei man am. Kanunga lai uvin 93 kipat ding hin, genthei kipat ding ahin. Thingnoi mi Kachin training chai khat ahung doh in, kabonchauvin eipui uvin. Kho khat na chun khosung mite van chu eipohsah uvin, kei fasting a prayer kanei ji hin. An ngol a katao ni jeh chun kachiu le kaloi jouse chu ahat soh kei uvin, kei chu an nelou kahi jeh in kahung lhasam tan. Kom sunga chun kahai amu in tui kandon a nana in kahung lhung in. Hiche va hin Ama chun ipi asei em, van jouse nalhohdoh diu, namna katoh pan ding ahitai atin, number one na kapa phu kalah ding ahi atin. Ajing athai chun, apa kithana mun a chun mi khat ahin that tan ahile. Kalungthim a chu ipi kana gel em. Tunia aman apa phu alah ahin, anunga mi ijat in in la lou ichan uva genthei ijat ito diu tam. Hiche hi aman agel lou maithei. Ama hin apa phu chu taona mang hen lang Pakai ti jo le pha ding ahin. Tunia hitia um hi katin, chapang chakhat kahi vang chun kana puna in. Hiche va hin an ngol in taona kana mang pan in ka diary hin kana jih in. Pakai ka nam sung uva lamkai pha, taona mang ding lamkai neipe uvin tin kana taovin. Tunin kei taona ga hi jong kati nom e kei personally. Pathen koma ju nelou, sa nelou lamkai nathum uvin. Tampin jong nathum diu katahsan. Tuna taona mana dilsu a tao phat in, hiche va khun dilsu natao ve tin idem tauvin. Ahile bendal la tou hen lang Tuibung dunga, pistol khat kipo nang ju nadon hen lang amu jousen PS, PS in kikicha nang kijam lele le lung u damdam kati. Akhuti le tabang ju khamsa uva kap li do le chu ju don pa khu lamkai du da lou ti kit diu. Number 4 ho hin pu hen lang alak alak in thot hen lang sign kai hen lang nisih in number 4 gari khat khat thot jong le kuni pi sei thei diu. Crorepati hi dei ta. Ahi chu abol pon genthei ten laiya hung na ding thao mancha jong anei ji lou ahi. PS khat ahi vang. Atamjo in keiho jong ei kithopi uva eivah dinga agel u ahi. Hiche insa nau cement bor khat cha pang lou ahi. Kei joh hin iti le breakfast bag a pe ham ti kagel nalai ahi. Hichan geiya chu taona Pathen mina na atoh pa chu adem teitei nalai ho le Pathen kikah thu ahitan. Doctor pan jong ajinu toh achate toh noptam ding lai tuna nam a dinga gou asem a, genthei athoa nam ngailu kiti chu hiche hi. Pathen jong thu chom in kakoi e, nam ngailu mong mong amai kamudoh e. Kamudoh ahi, kidang kasah da. Anam a dinga ngol jing, khamthei a thi ding ho avena. Nam mite Pathen lunglhaina um diu aboipi a. Tuna nam sunga gou ding aboipi a. Hibanga asam jeng jong ipi hoi ngai em kati chu. Pathen koma taova, anam ngailutna Pathen ajah nom am jeh a chu hoi e kati chu. Hiche chu Pathen a kon hilou ham, ipi chu dem dem ham. Keiho chu kaile dem thei kahi ve sipoi. Mitchol bai boipi kahiuvin, thilha sanga nanehmo ho boipi maimai kahiuvin, keiho chu khoh pon. Jan lha kan khu keiva lupna kan kiphau chu kavet le, thilha sanga doi le kau nehmo ngan chang kahiu chu. Nangho loi ipi eu eu nei vam thilha nehmo ngan thi kan kilup tau kan ti. O, nungah ho jon jon a kijam u na katam u chu tulai ahi. Thilha nehmo ngan kau nehmo ngan nangho loi ipi kasin a imu lou a kakhovah vah a. Na houbung mite ho, na houbung nacha ho. Lo napi ho ni dem dem kei nu ipi bol kahi mo kei a ngol kahi mo kahung kiti chu. Kakoma kholai na kalupsah jeh uva hung chat masasa ho kitaopi a kibeng thu thu e. Kibeng khovah vah e. Ahah dan chu, ahah tilou chu sei dim lou. Ahi chu ho tong dinga chu kilom bep sui a chu. Dem kham chat kihi e loi chu. Khoh lou e. Hia chu thil ho hi isei khel a, ibol khel kha diu ti jeh a min kiphat lam amin, taona mang ding kahi vanga kahung houlim e chomcha khat. Chukit le doctor pun ahin seina bon in, sot tah a ahin sei theng pon hiche, tui a thi ti hi, YouTube jong chun nahol doh uvin lang, avel vel in hilchetna kanei jong chun nave uvin lang. Tuikang lengnu hi ana kimatna hi, kei hi Manipur a dinga thilha lah a alen pen kahi ti chu. Hiche chun Gopuru pa kimat phat in ajou jou sei jeh a chu engbolna napeh. Kei alen pen ken ei chu tile, tui lah dinga alen pen kahi tilou ahi. Counselling na mun a hi evangelist pun, Manipur a dinga tuikang te thilha lah a alen pen ahi ati chu, thilha teni chun ahung phat chu. Hichea mi jouse hetna tuikang nu alen pen a kisei tah jeh a chu, alen pen kei kahin, ama khu kanoi a hung ta. Thilha teni chu amani le amani hung kiphong hon e. Hichea chun tuikang lengnu hin tukum ati chu. Tukum chu nahet uvam tui a mi kalah hekha pouvin nati. Gopuru pan nachat val tai nangah ding ahi. Kasanga len in nakisei in, chule nangho mi lah le mi tha jin, hiche tahsan chate a Pathen uvin kei gotna eipe pe jengin kathoh jou pon. Thilha tampin genthei tho uvin, ikihal ikithat uvin, na mi lah a hin nakhongai ding ahi eiti. Ahile tu chun tu jingkah chun, Meitei nupi ajou chun, Three, thum kana tiu le li anti khan, sorry, thum ahi nahi. Meitei nupi thum ahungin, nen pai in ahung uvin, tutai cho thum khu kalah ding tam, news a namu chat diu ahi ti chu. Hiche chu Meitei ahi mana chu that in kati thei lou, mihing hi chu Pathen sem mihing hi chu. Satan tha dinga koimacha kiphal lou, Hindu, Muslim, Sikh, Christian khat cha cha, Satan hon atha dinga kiphal lou pi chu. Pathen sem, Pathen alim le achai ja, amahon Pathen hethei hih jongle amaho chu Pathen cha chu. Hijeh chun, nang natho jao pon, nangin nen pe ho nalah nadem pon, keini tahsan chu Pathen hi. Nom hanam ta eive. Nalah thei lou ding ahi katiu le, kichom chu. I kan lo ding nahi vam, naching uve, nanasao uve, Pathen chate. Hallelujah. Kipeh chu la. Meitei ahi jeh chu la tan ti le ati hi chu, kati hon lou pi chu. Nalah lou ding Pathen cha. Kahal hon chu ama chu. Hiche va chun ipi sei em, kum seh la tampi pi numei chapang hen lang, gollhang mi koi jongle, koi phung koi chang koi mi jongle, twi kang a hi mi katam lah pen uve. Alek lang hihen lang, abul lang hijongle, amun amun a hi mi kahal uvin, tukum hi najah lou mai thei u, kala kha tapoi tukum chun. Iti chan khu ngaidam jong guarantee apeh lou pi chu. Question abol. Hiche va chun kin ipi kasei em, tuchan a twi kang a ama chu athi, ama chu athi ti hi, tulai hi akija kha tapoi va ti le, Pathen in ana kha hinte kati chu. Hiche chu laiya thungai hon jong khat le nin, ipi na twi tha nati ani tiu chu nasei khel u ahi. Al um ahi YouTube chu ladoh uvin nang ve. Hia chu ipi kasei em tile, twi tha jong kum seh le mi hiche che thi thi jengin, tu kal a chu ba twi tha jong mi athi ti jong akija kha pon, Pathen kathangvah e kati. Twi tha ten mi la taponte kiti lou ahi o. Kija kha talou kati, 2013 sunga chu twi tha che chu athin, 23 a chun che athin, che athi ti chu akija kha mo tai ba kati le, che chu hi ve ta o kati e. Twi than mi la taponte, twi than mi ala tapoi tin akiti me ti kasei lou. Che evangelist nu hat nu hin, houbung tina asei a, hung jong hung kha lou, hou jong eihou kha lou, phone kabol jong la dop lou. Ama hi achate jong khamthei a ana boi a kin kana boipi a chulai mun a, counseling kana bol a kana boipi mi khat ahin kalungset kei. Kalungset kei e, nu hat nu EC a evangelist hat nu. Bijang veng nu ma jong kem abol in, in tina jong achin, hiche thu hi asei sei jengin, Pakai mina tuna hi, ka phone adop lou jeh a kan donbut e, ahe jousen seipeh ding. Ahet chet nom le, ache YouTube channel jong chu kathot ding, kin kahoupi nom in ahi. Nasatah in mun tina hin hiche thu hi asei in, a viral sen, adang Pathen natoh sei ding jeh a na mai pera sei lou ham. Ipi dia lai point chu aladoh ham. Pathen lhacha khat hi a, Bible phong khat hi a, taona mang khat hi a, evangelist khat hi le, adih chu sei ding. Point kiholna a, mark kiholna a, taona 100 200 muna dinga lhai lele a, mi birthday manna dung pa chu chu kasei ngai lou. 10 vei val kajah ahitai. Koite langa birthday manna jong agasei. Tuibong a jong agasei. Hilai kota, hilai lam birthday na jouse a hiche thu hi asei. Kei hi ta lele a aman amu ding imacha um pon, koimacha lo jong pe pon tin. Ken kataopi jing a min jong kaphah nom lou, tunai kan phah. Twi kang ten asei in, twi tha a chu, pastor jong sung i tao chu la, Haosei boi ho jong von kang a kivon uva, ga kitu to uva, jan neo mi khat thi thotho chu la. Ipi dia chu chu sei lou ham kati chu. Pastor ho lim chin ta ro ve nang, pastor le ja tao uva twi in mi ala thotho ti nang, hung kiphin ta ngun oi ta na sei lou. A twi kang a min la go a la hin ta kipho a, ahi chu chu ipi dia nga Pathen in ajouse ta na eu le leu ham kati. Thu kisei hoi tah tah a angai u ngai chu. Angai uva a point neo khat khat in jou hi aladoh jiji u. Hiche kadeisah lou ahi. Chule khat chu ani na kin a khat asei kit u chu ipi ham tile. Kan hai pang doh kit e. Hilchet dinga poimo khat. Hepan, quota ati chu na. Quota ati chu van gam ati chu. Hoilai chu ti chu ala khel am, common sense ala ati chu. Ahile, hiu hi, na dam nam ti hi kadoh nom chu. Hiu na dam dam nam, na dam jing hinam mo. Tulai ito na ba mo, na dam pet hinam mo. Point 10 a kadoh thei chu la na dam am seh seh chu. Ima hilou Kuki chate lhomcha khat ihiuvin, mihingte hin vannoi vanin Kukite thamcha khat. Ahile, gel mong mong ta. Gamdang a, tua, Gam le lei a vah hon jong nahet thei u chula Pathen mina vah nei vam pia vah nei vam kahe hin. Kum 19 kahung vana India gam sunga, kum 19 kavana kaphah louna mun a lhom a lhom e kei jong kahi ti va. Hichea kahin mu chu kei chu Pathen thu a vah kahin. Hichea kahin vet le kageldoh um chu, phung le chang hijat le jat le nam hijat kahin mu lah ahi. Tunia eiho Kuki chate laiya taokhom jat jong hi kitahsan kichih chep um dinga katahsan lou. Christian dimset chu me. Keiho jong Pathen kanohsah 20, 30, ale nga le gup kahin dalhah nau chu ima hilou kahi vang uva. Ahile kagel kakinepna chu ipi ham tile, Pathen in Israel te ana lhen a tahsa a nam lhen banga, lhagao a nam lhen um khalouva, Kuki chate kanam lhen ahi tile chun, khatcha kidalha lou ding ahi tao jing u chula. Akhuti le Pakai mitvetna chu, hiche Kuki chate hi atampi na mu hinte kati. Hia chu ipi asei em, van gam a naho dingin ipi asei a, mun atang, kei hin vet le, van mite mitven in van gam a atampi nei ve. Ahi chu hepa ni ti asei em tile, Kuki chate quota atampi nei ti chu, agom soma chu asei hi chu. Lhagao thuphung in quota ti lou pi chu. Van mite le kei ven in hiche kamite hi atampi nei ve ti chu. Hepa chu nei pao a, quota tampi nei chang tauve tile seimo lou pi a. Heu Elvis in la semna, van gam identity card nanei hinam ti, kula identity card um mong mong am. Koima chan imacha isei lou pi uva. Van gam identity card nanei hinam sopi ati uva la. Isah uva ilam hel hulu chu la. Koima chan van identity card tah boi jong um ngap lou uva. Achu min quota ihou uve tile, quota chu pao khat na chu me. Tampi ilhung ding imu uve, mun inei uve tina hi chu. Ahi chong cha kile le ale ro pi tete, adem tete ngai am kati chu. Asanu nasan chu ta chu hou ngai am kati chu. Ipi pia hou nahet uva nasim uva. Ka status a kakoi got, melse behseh, Tracy ahou nau chu. Kapau toh Pu PS toh lumkhom a kahou chu. Hiche chu Pathen mi nahi ham, Satan mi nahi ham, koi nahim kikhol tang o. Ipi mi lom lom, hoiya hung pengdoh nahi ham. Hiche a tabang jih thei chu nam ngailu le, Pathen he le Kuki cha kahi nati ham. Mi a jong kan gel lou piu chu ken tabang ho chu. Nanu napan taona nahil lou jeh chu me. Vanam kapate beh baihat le chun, hiche chu sei hi ve ta chu. Lasanu ni pi asu je nong, jonglha, jonglha, sai macha ban sei lou. Jonglha na ui e, jonglha ta chu nalam ui long, o jonglha nati uva, na phone a nalha uva, lamlen dunga nalam ui long. Jonglha va chu ya chu. Min tahsan chaten van gam identity card, van gam a quota inei ti chu. Pathen mite Kuki chate, o tuni chan nam a, kahung tauva, kamiten, quota tamtah inei tauve ti chu kipana jal a sei chu me. Ahi chu chu hoilai chu nalahdoh a, jamo ma sanu nasan chu nahou ham kati chu. Ephesi bung 6 chang 1 toh, Pakai taona beh kihil u te namu uva. Khuti lou le iti tan diu ta, kapon a lheh ji chu. Hiche chu hetthem thil poimo ahi. Achu kit le athumna kahil chet nom. Hichea chapang kidal teni chu. Anu apate chu koi a isah uva, tildoh dia gon uva. USA na gaphah mana chu USA te dan hom chan ho chu, hilai a in podoh ngai lou pi chu. USA lang hon sponsor nabol mana chu, khaitah a kitho ngai lou pi chu, sumdu hon. Ipi dia chu gam le lei message nan jiuva, human right toh kitoh poi, ipi e. Ahung an a ho chu kihon hung min ta kakou ham chilai ahi. Saikul langa nanu chu hin pouvin laiya kakiphonsah de kati uvam. Apa chu nam sepai nam hangsan hi chu nahet ding khat. Tuchung gal a gal kap la hangsan pen nam lamkai chu. Lai kidal teni apa te ho chu. Pathen in nam a dinga ja nam sepai hiu chu angol hilou piu. Tuchan a aumpiu chu amaho toh kimuto to nanom u le. Kihon kakou ham amaho hung ham dong tauva. Saikul langa hung kipunu chu kihon kakou ham, Sugnu langa hung kipunu kakou lou piu chu. Ahivanga right khat kanei chu na, in jut jiuva chu. Hiche right chu ipi ham atile, Satan ho, nataona jal uvin nagamsung uva Satan hon tha kanei tapouvin. Tua agam agam a hi Satan ho athi tai ti hi nathao jong nahepouve ati chu. Tui tha kakituhto uva, sangkhol kang katao uva. Tui tha chu Satan ijat ham thi ja hetlou piu chu. Pastor Seiboi holoi. Aphachin ngap lou chu ta chu, vo Pakoi ati uva tao. Pathen asana thilha ho jong thi chu. Ahivanga thiam thil um khat cha na het lou. Aga tao uva lim ahung kikap uva social media an post uva pastor ho tao nai tile kichai. Anung amam lou pi chu. Hiva chu ahung proof mu chu la. I taona chu living God, hing jing Pathen in eidonbut ti chu mi. Eidonbut thei lou la hing hilou chu la. Tuchan a Pathen eidonbut jeh a Pathen kathangvah chu. Thilha te tamtah na that tauvin tai. Thilha lenggam a kati tiu chu, ka lenggam u ni chim dei tai tua hi. Lenglen cheh ni kahung hon ding, nilhah pung 7 le, hilai muna na masang uva, na gal jo vetsahna, kahung kidel hon ding, tahsa jong kakitham hon ding ahivanga, samjang khat jong pul lou ding ahi, hepi, hepu ti. Ne thei uva, anu apa te jong tou chu, ta jong um u chu. Anu apa te amasang ta, amahon jong kidang asau, keihon jong kidang kasau. Hichea chu kanop dam, kanop lou dam chu keiho kin ta chu. Ipi jeh a kanop u, thilha ho na kidel u ngai e, thilha lenggam a bei ngai e, potdoh uvin ti thei chu. Pathen in aloupina dinga, Satan chunga thaneina inei u vetsahna dinga, hichea chu natoh. Ahi chu chu USA na kache mana chu USA dan ho pou chu nan chepi a. Human right kakitoh poi. Chapang chan natna dungjuiya jan ding ahi. Elvis ho, Nelal ho, koi koi ho, Onkho ho, molchama USA gaphapa ho le jan thil an jih u chu. Ibra na maron dan na jih um chu bang ching nei le hung tavang, hung jao tavang, hung ve tavang. Van jong hin kipo man louva, gari chunga cha chu thidam hingdam tah an lhoh u le, ahung lhun u le van cha kichoh man talou, akitholnau amnau nen tal he jeng a van u. He pan kanao, chabi ana doh nan nang, sangkhol khat khat jingkah le nachohpeh uvin e, lungset nam hane ta. Ahi chu 1000 khat nama ga pe le. Akidel uvin. Hichea chun PSN price ahom e ticket. Thil hi het chit chit sei di chu me. Inam u damna dinga thil hi dia pan kila e ti gel ngai chu na. Hiche lai taona hung kinga nia tuna nadem jouseu ahung thip ni ni le ikichai diu ta chu. Anang jukham phone me me pa chun ipi ba khoh nasah dam. Ajinu toh kikhen loi. Chule atamjo hi doi le kao chiva kiman atamjo bou chu. Kao so hi thip ta leu pha chu. Kei kamu achu achu ta chu. Kan leo doh doh khu nom lou dis. Kalunghang chu tabe chu kan sumul pho diu chu. Jania nungah chapang khat kaman uva artist lah a kao ho jong asei. Pastor Pathen thusei a vah kao jong asei. Keiho lai siseng kahet uva kasei doh lou chu. Keiho toh kitho kahi ve, kao sila ana sa loi chila san u. Hichea Pathen thusei pau, keiho mi ei bou ve ti chu. Kakao sumat uve ne ta chu sei. Ha eu da jing tau. Group khat na jong khu, tuma lama mi that te khat ha eu kei ve ta. Kan su nom kei chu i pho. Thil hi ahi ding ding um ta chu kan koti a ne thei uva. Ahi ding ding um ta chu. Doi choi a na lhai le le uva. Thempu ho nga thei lou va na lha uva. Kau mi lhagao bu na kivopsah uva mi na pe uva. Hilanga Pathen natohna toh Satan toh kitho nahiu kimuchen chu la. Satan lenggam a kisugim le ipi dia na pohna no. Na sopi jeh a na pohna chu me. Pathen mite kakipa u, kale nu va. Pathen mite kakipa mong mong u. Satan lenggam ni kidel hon a, Satan teni kinon a, kachate ni tang lai khu toh kala samjang khat cha pul lou pi. Henu kavetsah le, lim chu kavetsah le. Henu iluchang na le kilom a tina, asamjang hon khat jong pul lou. Het jong ahet hon lou. Avet hon a nui jeh kei hon. Ti, iti a ikihet kha nai ni se va hoi kakidel ham ati. Ani va pen a kihet kha jong hon lou pi chu me. Kalung hon sen tin le. Bible study class kalah peh a tahi, ka in a kamsah dan hon e. Nang kimupi thei u chu na dem dem sang va. Pathen in natoh teng le Pathen mite kipah intin. Satan in natoh teng le Satan miten pun ave toh. Ipi dia chu thil a kidel a, thil a lenggam bui chu na chuti pon nan va group na sem ham kati chu. Pathen la cha nei le na kipah lou u. Ihon le that thei pouvin Chinkholam te na bia, kau ho kiman a, doi ho kiman a, thil ho kiman khu, Pathen la cha ho kipah me kiti tu tang u no. Na houbung va luchang na ho chan le nan jon ta pouvin. Ahilanga kin genthei ten ka boipi. Tai ka eng jong se ta. Jania te jong ka sei chu. Kipuidongna nachapa in na pastor ho puipi sa vo. Koi ho nem kati le ECA ho kati ta che ta ta ja chu kasei. KCC ho le chu concession themkhat um dong. Khat te chu le IBMC ho kati kit na kalunghang a. Pastor Seiboi te ja chu na. Amaho kakitaosah uvin kati kit. Tu lang lang a kei jong ka jang hung se thim thim ta chu. Vo Ojapi, hoiya. Kajan khokeiya kachan uva kakao uva kot langa kachapa lhaidoh uva. Koima cha cha lhiso jong aumpoi ama, apuna jong aumpoi, agicha gam kei ve ta. Ahijeh chu chuva kanpui uva, hilai kahung koi u ahi ti. Hilai hung lhun phat le tobing neisah uva, mani adin putau kati kit. Nachateu lai hung lhun popo le tobing neisah u ham. An nelou a hing neisah u ham. Khat beh chun an kamlom khat hin cho uvin lang, dal kilo khat beh hin cho uvin lang, mi 40 gim ta chu. Khat ten jong khat ahung thah, khat ten jong khat ahung thah, khat ten khat. Ahi chu chu hung thah uvin tin, lhai mang jal jal uvin tin, ipi nanem nadon am tia dong um talou chu. Ai, i hung jong le khun, kei kom jon ta hi ve ta, janga to um khat khu, hoi lam khat khun, evangelist po khu doi uvin tin lhai mang ta ve ta. Jan na pang chun, cheng khat cha jong maicham sem louva, achanu, kao a thisa lutna nu chu. Apun ahol le ta lungthim thim a bol a hung puidoh chu. Taona jong kaman lou maicham cha hung sem lou. A case chu den a danger. Hiche ho tobang ngen chu ihi tauvin, hijeh a hi ipi sei uva kidem dem ngai ham kati chu. I houbung, i houbung u, pengthah sah utin, sudiu tin, doi le kao nodoh utin, kisuchil leu hen tuna inamo damsai. GMFDI nahung le nadam ding, nahung lou le nadam lou ding ti nam lou pi. A GMFDI muna naho jouse hung in ta nahung kikou lou piu. Pathen in nakou hi bou chu. Pathen in nakou jeh a hung nahi bou chu me, GMFDI ten kakou lou piu chu me. Ipi dia keini chu kingoh ngoh jing u ham. Athuphong jong kei kai lou pi, apao ledoh jong kei kai lou pi a. Ahi chu ahung khui pi sem ti hung um lou mo re le nang chu ani lha mama chu katha re ti uva. Kajan nga khel le la hung lou. Ahi ti pou a chu kium ta chu hoiya hung pengdoh i vam kalungdong hi kei hi. Kalungdong mong mong ahi ta. Puna ti hung um poi a, jukham a lungvat, kao, aboi ho bou chu ta midam ho hung. Kavet ji le, mi khat jong kamat doh chu. Jan na dunga nungah khat apeh uva, in a lhun lhun a vohcha na liu sah u. Ahi chu aliu te chun, comment bol a khu number 1 a pang kalunghang a, na jachat lou jeh a eu eu nem na min toh na lim kan tah ro dem kati le thip chet. Ka tah ro le di bou chu. Ka tah ro ding e kati le tah hung eu lou ahi. Aha eu pen a pang ahi ama chu. Vohcha mi aliusah chu na. Akiphong te aliusah louva, adammo masa kamat teu chu aliusah. Di ham chu hi. Ahilou lou a imu gam tan thip bia kium ahi. Nam damna ding Pathen lunglhaina dinga, i kha kipanna, thisan kang liu a kipang ahi kan kute. Lai naho dem nopna le tot nopna le naho na nop nop a hou dinga na kitong ahipoi. Chule tu jing tu jan a hi adem jouse hung kitol. Nahet ding khat u chu. Jan nia i pao chu YouTube a nana mu diu chu. Kei hi doi choi ahi kati e. Doi choi a ina seipa chu ta chapa dam a ka umpi chu. Daldoh thei tabou chu me. Ipi dia doi choi ta na jou jou nasem kati le kilom lom a kasei ve bou. Nang i dem le kilha thei pen e. Pastor ho koma khu nang i ga dem le pastor ho kha kipah uve. Satan natoh ahi. Tua lai namu hi nana sei de kati chu na pastor pa koma. Chinkholam koma kachapa min kapuidoh te nati ding nang puidoh hon de kati. Ni na thil umdan hi dih talou pi chu kan sung mite na. Neo talou chu tai kitham lou di chu. Mihing hi lhoh nei, lungthim nei, mihing kihi cheh chu. Nang na nop nop a social media na maron don na jih na dim lou pi chu. Dih talou pi chu, nahet ding khat u chu. Chu hi lungthim na tah a kim ahi. Chule ei ngailu a chule kakikah a vang mu chi chom chom tu jong na dimset jiu chu. Message chi chom chom, khat a chom, ministry jong hatah a na target ngah uvin e kati chu. Ahung gal jam, gal suh, gal to lou jong tampi jong, hichu a kikum um chu. Hilai mun chu dalha doh lang kijinei doh nei pi, ipi kho ta Chinkholam koma nam ti ho tabang. Keiho insunga jinei, jinei lou, an nei, an nei lou na ho kin jao lou pi a. Keiho kikah thu na tho jao lou pi a. Hiti lom lom a na melset u iti jat um chu. Galjam ji jong um intin, chen den ji um, jousen dan um ahi. Chule nute pate hon jong kasei teng le nopmo nasa uve. Ministry kangailu e nati uva, kalungset e nati uva, cheng khat cheng ni hihen lang, 10, 20 cha hijongle kasei sei jeng. Ministry nangailut na, tibukim lou nangailut le, kei chu kei khut in heng tang un. Hiche nabol khel u lentah khat. Kasei teng le kapao dinga jong, evangelist pu a dinga jong, advisor pu dinga jong nom lou chu na. Amaho khut a sum nahet chu kaheng se toh kilou chu dihlou pi chu me. Hiche chu hilou pi chu me. Thil hi ahi ding um chu me. Kompi chapang ho jong atamjo sum nana peh khel jeh uva pengthah man louva lhaidoh. Chule ministry khantouna dinga chu cheng khat cheng ni nanpeh chu kataopi a kasan chu Pathen in natoh ding. Kapao um henlang evangelist pu um jongle amaho chu thu chom chu. Amaho koma chu min sum in thot chin la ro, in pe ro ta kachu chu na dim lou pi chu. Amani jong chu ahi ding dol tah le chan ding dol tah, Pathen mina cheva kona lunglutna chang. Hiche jong tung ka jong phone ngailou tah khat hung chu kathi ma. Mongkot langa kona. Kipa thu jong nan sei ben sum nang kithot na, nang jong hi kavet vet le. Koi account a nan thot ham kati le ahin sei chu. Kihelou chu. Hiche hi kulbit na sei ding lou pi chu. Ipi ham khat toh kilou chu, na ngailou pi chu. Ahivanga, nei ngailu nauva ministry na kithopi nom le kei nin thot uvin lang. Kapao chadonna ding nei le ama thot uvin lang. Evangelist pu chadonna ding nei le ama thot uvin lang. Pastor pu chadonna dinga na thot nom le ama thot uvin lang. Ahivanga chu nam na ngailu, chapang ho na ngailu nauva ministry dia hiten akicheh chap chu ngai chu. Hiche hi sei theilou gal lentah khat chu. Hiche hi kadeilou chu ken a, athim sat sat kadei e. Thil jouse kicheh chap chap le hoi. Keiho eitat to gua kalah bou. Eitat to gua kalah chu. Hiche hi ibol lou diu ahi. Chule kahung pe ngam poi. Kahin choilut ngam hah a. Ahitah hi, kitung gegu jong la hung uvin tin, ikoma chapang khat chu hung pe uvin tin. Jani kajol jam pang chun ipi hung bol ham. Katou hi la ivet gegu a sum cha choi a kholanga chapang ho khat chu ape. Chadonna lai pe heta kikoi ta chu. Kalahpeh thei talou, kalahpeh le kakidal diu ta chu. Hiche tobang hi bol lou diu chu. Nu kahi a, ministry bol kahi a, nei ngailut u le. Miho hin la naho jousen ivah a he koi mai jeng u. Keiho jong naho jal a chu hing kai nau chu. Hiche jong hi neocha khat. Het dinga dol kahin phon phon le chong chu kahin phon kha ahi. Keiho kikah kilungnop mo a siu min gel hih uvin lang. Keiho kaboi pouve. Keiho chu thakhat kahi uve hijongle het dinga poimo thil tampi. Tua kachapang u khat pa jong gehna pat a nanu sum kapen nati uva. Jani jong akhut ahin dom nalai in khamthei angah theilou ahi. 100 200 nan choisah sah na lam uva. Hiche chu aneh neh jeng le kiphachat lou a neh. Chu hi bol tapou te ti chu kahin seina ahin hethem utin. Tampi kahin seitan phat asao val tan Pakai minin kingaidam utin. Hilchetna chomcha kahin nei hichan chu hihen lang. Ikikhenna thei diuvin taona hin nei inge. O Pakai.